Ekerombeta, ekerombeta na tianchanda ekerombeta. Torie embaka nakanugaito. Bimono ke yimana ando mwanchumuriri ando sia soturire tukurwa toiranire igaiga segi karogose ase turiti togoite mbaka ngora turi n'umwari mu biro bimono kare usanga bimono abarigereri baitase mwabita okonoko nyango semani chini ke kiro chingako no boroso bumugusia siwegekeire na bibigo cha byaba ikiagara ekyo korende megiro n'ekisori chito mwanegetinge nabokonya na mbiro tutarore asi tali asinjugo tamanya asingenju ugotinyoria abaibuli batari kunyoria abana na abana batari komanya lakini rende omweri goje muri mwenya na ikibusinti arige porwa sigete asingenju gitako gento getige koreka igoso na vera abantu baitu barato tegerera no karato tegerera nonya tuigwetio tegerera ke busira ki karato tegerera ole gusitonyora ikininginiki kiragokonya bimono ke giba yaba tataragendera mukona turamangana mange ne masikari yakore inyo osobwa mate kwagendera tubate tabuga ngorokuna omugusi kirikire n'abantu abanga yo karo bino nyambane onye gotakete ko kenyora nabo asira ngiyire nsabo ogendere kwe manyina kwegerera ekebusi na rero turaburiye ndabasira kine dictionary y'ekebusi ko chere yatoka rero turate kwe manya madieta makonti ko kabera y'ekebusi na kirenge turayo kwano na matera imibayeno chimbara chero n'ibintu bindi nabo ko order through the number on your screen mwago bino twabere to kwa n'inyomo asaba to kwa itire ono rero tete kuburinga enyomo kare yabere profound wasini kuchise mo chosi emile ne the community for the community and again the sacred amasikane nare ne chinjira nchira abantu bari kwenye holiday na ko senere bari ko relate nari amasikane yaragendera sinyo bito kibiriora teve usene kiyarenge ko ba process kiyaro cyo ko bakanga eche usene ke tukete kora kanike basinyomo bakichuwe kira badaba bari mo se chimuma chachi amaite nyomo ubuna whatever yo yasikire ya ile nsoni chiyaye na nsoni chiyaye chige kire asimegyo yo omugusi na ende megire yiga yari kubwati kinyome go chigocha kigo chigotimyo montegetinga na kichimoga na mwakore kanisa matukaya mwani kachibeta gono gotimyo montegetinga yati migwe getinge amachibonaro ari kubwati bore amachibonaro naro ari kubwati na asabako ikiara bono mwamentira abayi chombene chingiya chiave kaboyiri njere gutwegama nechinase kuwe nyomo enyomo ekero morora abana bare tirecheche tiobora na bate igogwata kumanya echeche nero se sinto tukoroke gosoro arika sumo chionyore bwa mwabumino abana bamino bake bali kurutsino bachino mukonya gutaramu mushya ngesakane sumumura no mwisiki bamanyune echeche necheche naenda bukuigwa bakaka bagujagadana ngina nyarebe bari kurangirwa kungu babu na yeta ai damulo ki monto nyarebe tali mosinto monto uzwati monto nyarebe ai musubati nyarebe musubati bo bini enyaro keria ondo chimbaka bwate gosori echeche no moisia unyarebe utako bakari igwakire koko oigurenga abagaka bako nyora nanza chinde bako ngiri into bunekyo keko genderera kweguna mwakane ti abana bari echeche bono bari gocha korete esegese ekero ya rore echeche goso esegese eso esegese ekorwe esegese oni ore abiri burabu yale burabu ngai ego kunya ko wase ni yani the situation is growing from worst to worst eninga ningi temoi engoi kera ya de burabu one korwe ngoi ige korete tamuchi abagaka bago ikagu abandi bobo irikiara bone kora kanga
bantu bana bakani mbakariko koigwa bachire mutwe ngoliregete eko betanguche kurwa bono yabire muma emuma ngo chakere goita emuma bono yachakere kuwa goitere by the time we get muma is a long process generations abantu bawumiriye metugatima bono nande baretire gosoni baretire cheche baretire ningani baretire buraku yabire tanguche bono yachire muma bari bone muma nabo gusonsorere tanguche ase sege ne buraburwa ne ninganingi ari nabo abantu babikaranza lakini ekero chitanguche bono bukaya community na concern there is so sanso usonsora ekorwa gwekobe muma alina mawon amwe mwanso togo wala kila siku mwanso gokore gas bon igonga echeche tera wate sawari ekorwa echeche eso esege ningani korwa echeche Zero sorry aso ningani reningani esege korwa sege yabe ebura buru yabe engoi ya etaguche bono chimuma chema bwata bas all those stages were there asomusi naende abagaka nabandi nanguchirora bari bachiatulira lakini mbali watura direct abona obokumbuli abantu babona batari kunyura mbali watura gento direct yo bakunya kuita chinkwana kuruchinse chinsemo bone bago sibeke nyenga kyabo kwanyora lubako iro moino yume igento gyato nabo kwesaraza ukikero lya bakona kukuona kukolira lakini abana koira nabarenge nyuma bali concern babori baba termina abagaka ba caution this and that nabantu bari kwamerera imono amangana ali sango lya matatiri ya hitiri bari uchiya mabiara gonga generations mbako chako kokota usimbako bari kogendera bakora bachukuru bachukuru ucha rero twara kwanira esege iyo obe echeche iye group ya basori ngakirukira bakayikira sikimuma n'abantu basaginga amabe among the percussion unabona the youth abantu abakibona bababwate echeche nyingi sana egosori nyingi eyendere yaikire chitanguche ichinde umuntu okukanye umuntu noyimwese komino yatiga konya gukora egosori gwabanyora banyodo umwana ibono yabire tanguche abagwe bachiko sonkosukorwa na ubira na tona and most homes and families bono inga ebintu bigo itabantu nugo tategerera abagaka nekibusi tuli mugako minuto konya komurengerera komuhengeria eliete no motura kuengerera ni mwimolio o tebuenerati tete turana tira bisubira singenje to baka keka rumkunyara ko digest singenje ke busitwa kire to akatirenga kintambi bakekora to sangiza bari to inguru echeche paka chimuma onko ibumaneri kara kerengereri Tiato ire brekesini to bakwira na komanyanga ekaro omwiboli osomwana kuna kuengererania kwa giuno mwiboli ukona kuengererania wo exchange magana. What risk are you running on? Doria Embaka Nakanugaito.